Premièrement, the first kind of destiny helper you need in your life are called divine connectors. le premier type dont tu as besoin en termes de personnes qui vont t'aider à entrer dans ta destinée, c'est les personnes qu'on appelle les personnes qui peuvent te connecter divinement. Divine connectors do not have the power to help you. They can point you to who has the power to help you. Les connecteurs divins ne peuvent pas avoir la puissance pour t'aider, mais peuvent te montrer la personne qui pourra There t'aider. are businesses today that have been grounded in America, in Europe, in Ghana, in the Middle East, simply because they lack divine connectors. Il y a des business qui sont, n'est-ce pas, bloqués dans certaines nations qu'il a mentionné là, parce qu'il y a manque de personnes qui pourraient les connecter divinement. An example of divine connectors were the friends that carried their crippled colleague to the crusade of Jesus and tore the roof to make sure he goes down to be healed. Et un exemple de personnes qui sont des connecteurs divins, c'est ceux qui ont porté le paralytique, qui ont percé le toit et qui ont envoyé le paralytique.